Cher Ziggy, mon moniteur, je veux te dire que grâce à toi, j'ai pu sourire. Quand la fin de la guerre a sonné, les enfants cachés sont sortis, une bande d'orphelins meurtris qui voulaient vivre une autre vie. Je faisais partie de ceux-ci. Près de Bruxelles, nous fûmes rassemblés, silencieux, effarouchés, à l'âne dans une maison d'enfants, pour y demeurer quelque temps. À l'arrivée, qui était là? Quelqu'un que je n'oublierai pas. Un grand jeune homme, un magicien, dont le sourire faisait du bien. C'était Ziggy, notre sauveur, qui par sa douceur, par sa patience, à nos vies redonna un sens. Par son amour, par sa chaleur, il ralluma peu à peu une étincelle dans nos yeux. D'un seul coup, finit le malheur, au loin perce une lueur. Ziggy, notre ange gardien, nous aide à tracer le chemin. Du théâtre, du sport, de la danse et des jeux, voilà qu'il nous stimule de son entrain joyeux. Après tant de souffrances, il nous rend notre enfance. À l'heure du coucher, quand les peurs se réveillent, nous écoutons B.A., des étoiles plein les yeux, les histoires qu'il invente. Il en fait des merveilles, partageant avec nous tous les films qu'il voit. Dans le noir, des visages s'illuminent, ça et là, les cauchemars s'effacent et de douces nuits passent. Ziggy, Ziggy, notre héros, le moniteur que j'ai tant chéri. Ziggy, l'ange, le magicien qui nous ramène à la vie. Ziggy, Ziggy, notre héros, le moniteur que j'ai tant chéri. Ziggy, je veux te dire que tu me rendis mon sourire. « 60 ans se sont écoulés, et puis un jour, c'est à Bruxelles qu'on s'est plongé entre deux plats, entre deux verres de vin, tous les deux, dans notre passé. En effet, c'est à Bruxelles que j'ai pu parler de Marcel. Marcel, mon frère d'à peine 16 ans, qui crut les nazis naïvement. Au travail, porte-toi volontaire. Ça sauvera ta vie et celle de ta famille, c'est ce qu'ils lui ont dit. Croyant dans cette promesse, de toute sa bonne foi, le voilà volontaire à Auschwitz, on l'envoie par le premier convoi. À son arrivée, son destin est tracé. Il tombe entre les mains du cruel Mengele et de son assistant, un certain Paul Kremer, médecin, professeur, qui voulait étudier sur les organes humains les effets des privations, de la soif, de la faim. La mort de Marcel est programmée d'avance, une injection létale met fin à ses souffrances. Tel était ce réel professeur Kremer, qui, en médecine, faisait autorité et qui commit tant d'horreurs si contraires à la vie, parjurant honteusement son serment d'Hippocrate. Je venais d'évoquer Marcel dans ce restaurant à Bruxelles. Ziggy soudain se décompose et il m'avoue tout bas, après une longue pause, le SS, Paul Kremer, le docteur, mais c'est lui qui fut mon sauveur. Et il raconte alors: ma famille fuit Berlin pour Bruxelles. Moi aussi, je crois les nazis et je m'engage pour travailler. À Auschwitz, je suis déporté comme ton frère, parmi les premiers. Avec émotion, Ziggy poursuit le fil de son incroyable récit. Affecté au commando du bois, je dois abattre branches et troncs. Sciant, tirant, tirant, sciant, jusqu'au total épuisement. À tel point qu'on enterre les morts en chemin. Pour trouver la force de vivre, une scène nous construisons. Nous recréons un cabaret de sketchs, de danses, de chansons. Tous les soirs après le dur labeur,
tous les soirs, pour oublier l'horreur, je chante. Come l'anche. L'histoire d'amoureux berlinois qui l'un contre l'autre se serrent sur un banc près de la rivière. Les prisonniers sont spectateurs, parmi eux quelques officiers dont le fameux docteur Kremer, cultivé, connaisseur, qui vient nous écouter, nostalgique du temps passé, des cabarets berlinois, des cabarets d'autrefois. Je le vis revenir souvent, il aimait ma voix, mon accent. Il me demandait fréquemment « Come l'anche », ma chanson préférée, pour évoquer le temps passé. Ainsi était le récit de Ziggy, à qui une chanson a pu sauver la vie. Tous les matins, Ziggy poursuit, recommencer le cauchemar, la hantise du tri. À droite, ceux qui sont aptes, à gauche, les condamnés, trop faibles pour continuer, qui vont partir en fumée. Ce jour-là, j'étais si épuisé, je sentais que c'était la fin. Une fois avalé le brouet qui nous servait de déjeuner, alors que nu, j'attendais dans la file des condamnés, le docteur Kremer, sans pitié, tira une balle sur mon voisin, un metteur en scène polonais qui le priait, le suppliait de lui laisser la vie. En vain. Et puis ce fut mon tour. Kremer me fixa dans les yeux. Come l'anche, la chanson que mon fils et moi préférons. Au travail, retourne donc. Voilà comment j'appris que celui qui était coupable de la barbarie, qui causa le supplice de mon frère pour son plaisir, pour un caprice, accorda la vie à Ziggy. C'est pourquoi, me confia Ziggy, j'ai juré de consacrer ma vie aux enfants innocents, rescapés de ce bain de sang. Sauvé par une chanson d'amour, Ziggy répandit cet amour. Comme promis, dans la maison de l'âne, quel éducateur il devint. J'en témoigne de toute mon âme. À peine 20 ans et si patient, chanteur, comédien, souriant, il mit toute son âme d'artiste et tout son cœur pour nous faire oublier nos malheurs, pour effacer toute la peur. Il m'apprit à chanter, à rire et surtout, il me rendit mon sourire. Ziggy, Ziggy, notre héros, le moniteur que j'ai tant chéri. Ziggy, l'ange, le magicien qui nous ramena à la vie. Ziggy, Ziggy, notre héros, le moniteur que j'ai tant chéri. Ziggy. Ziggy, je veux encore une fois te dire merci pour m'avoir fait retrouver mon sourire. Vor 2 Jahren im August habe ich es noch nicht gewusst.
dass ich heute Klagelieder singen muss. Damit war ich kaum entfernt, die Emma kennengelernt. Aber heute ist es mit der Liebe Schluss. In dem Grunewaldlokal sah ich sie zum ersten Mal. Sie trunk Kaffee und das Liebesknochen zu. Und ich schlemmelte mir ran und wir fingen zu quatschen an. Und danach sagten wir uns du. Und dann saß ich mit der Emma auf der Bank. In den Armen schwimmt ein schöner Pipirol. Unter uns kommt die kleine krumme Lanke. Gegenüber aus einer Wurst mit Sauerkohl. An der anderen zuckt sich einer am vom Baden. Und die Mama hat gesagt, er ist schön gebaut. Bist du auch so schön gebaut? Und dann gab sie mir einen Kuss.